Moi roztōmili, pŏrã rokōw tymu w Cieszynie była takŏ akcyjŏ, że sie rzezało strōmy, co były kole koleji, jak jeżdżōm cugi. Kōmusik to zawadzało. No, tōż żech ô tym napisoł wiersz, ô tych strōmach w Cieszynie, co ône kōmusik zawadzały. Kole cesty w Cieszynie strōmy se stoły. Żŏdnego ze siekierōm, z piłōm sie niy boły. Sadzōne były jeszcze kejsi za Austryje. Niyjednōm przeżyły w mieście sumeryje. Dycki na wiosnã liści zielōne puszczały. Ptoki a zwierzynta rade sie w nich chowały. Z wieczora te strōmy rządziły miyndzy sobōm, jako ludzie żyjōm, co fajnego robiōm. Spōminały se aj te hańdowne czasy, kej w starucnym Cieszynie szumne były lasy. Potym niyskorzij strōmy zaczli bulać, po miedzach bez lasōw wiater zaczōn hulać. Potym se tam ludzie chałupy postawiali, ale cienia niy było, furt na słōnko mamrali, bo kaj ni ma strōmōw, w lecie jak je hyc, tak ni ma czym dychać, luftu ni ma a nic, a nic. Te strōmy kole cesty w Cieszynie niy chali. Damfule a wagōny po torach popuszczali. Całe roki sie te strōmy na cugi dziwały, rosły se po cichu, a niy zawadzały. Smyrały wagōny listkami zielōnymi i myślały, że sie to nigdy a nigdy niy zmiyni. Przyszoł jakisi chytry, metry porachowoł, z kimsikej przerządziōł, cosi poczachrowoł i ôgłosiōł becyrku starostowi niyskorzij, że te strōmy zawadzajōm szefōm kolejorzy. Przeżyły strōmy Austryje, Niymcōw a naloty, niy przeżyły ôbyczajnyj ludzkij głupoty. Terazy cieszyniocy w hyca sie bydōm smażyć, a pod parazolami ô strōmach se bydōm furt marzyć.